Komið sæl, ég heiti Freysteinn Alfreðsson og ég mun vera að kenna ykkur tölvuhögun. Ég ætla að bjóka velkomin í þennan áfanga. Í þessum áfanga ætlum við að fara yfir grunn innviði tölvunar, hvernig það virkar. Að þetta þýðir að við munum vera að kynnast ýmsum hlutum, eins og hérna svona vélbúnaði sem við með hér, sem sagt móðurborðum og örgjurum og minni og hörðudiskum, en þó aðalega þessa hérna tvo. Það að segja, vinnsluminnið sé held á hérna og örgjörunum. Þannig þessi áfangi áttur að einbeita sér langmest á þessum hérna kubb. Við erum fara að pæliði nákvæmlega hvernig virkar þessi kubbur og hvernig setum við skipanir í hann og hvernig vinnur á með 1 og 0. Það ætla að leifu ykkur hérna aðeins að fá þetta svona í hendurnar. Þú skulum pæla aðeins í þessu hér. Þetta það sem áfangin eitthvað gengur út á. Nefðu þetta hérna ganga á milli. Og líka því mér gaman að fá að sjá þessa hluti, þetta sé ekki bara þannig að sé að fara hérna vinna með eitthvað fræðilega, þá ætla að leifu ykkur að fá hérna aðgang að, til dæmis hérna einni tölvu, nokkur svona tölvu sem að ég læt ganga hérna, þú getur séð hvernig þeir að innanverðu. Og harðardiska, hérna eru nokkur harðardiskar, skulum koma heim hérna líka flakk. Og disketur hérna, það svona 20-30 ára gamlar. Ná aðeins til að hérna sjá það líka. Hérna disketur. Og harðardiskar, það einn opin sem svona hefðbundi diskurinn. Og svo annar opin sem þetta hérna sem að taka við, SSD. Þið þurfið ekki að skilja neitt af þessu, það það sem áfangi gengur út á. Ég vil bara sjá þetta. Ok. Ná hérna nokkri diskar að gera kíkja á þetta. Og svo hérna til að klára pakkan, þá ég með hérna server líka. Þannig að hérna ég fá að sjá líka svona atvinnuvélar. En gerðu svo vel. En. Og að lokum þá ég líka með eina hérna svona fyrirtækisvél sem frekar fín. Þetta hér sem við köllum blað. Og ef þið hefur áhuga á þessum nöfnum, þá þetta rekkmátt vel og þetta þessu köllum blað. En það hefur ekkert með áfangan að gera. Það bara svo þið getið séð þetta hérna. Svo, ég man ekki hvað það var. Flott. Og þá látið þetta bara flakka, svo hafið eitthvað til að skoða. En eins og ég nefndi, þá eru þetta hérna þeir tveir hluti sem við erum að fara innbytta okkur að í þessum áfanga. Örgjörfin og vinnsluminnið. Og hvernig ætlum við að gera þetta? Jú, við ætlum að gera þetta í gegnum þetta hér. Það sé að þið munu vinna verkefni í gegnum Linux stýrikerfið á netjón sem staðsettur í skólanum. Það sem þetta þýðir að þið ætlum að tengjast netjón sem svona svipað þessi græja sem að stóra græja sem að fara inn á milli sem þið munu vinna öll vinnun ykkar á hérna í skólanum. Þetta eins og opna browser, það vafra, farin á heimasíðu, nema þeir að fara að vinna á tölvunni hérna í skólanum. Þannig þið þurfum ekki að vera með Linux sjálf. Þið þurfum að fara að gera þetta allt í gegnum ykkar eigin tölvur, en vinna vinnuna í skólanum. Og það sem þið eru að fara hérna að gera svona lokin á áfanganum, þeir eru orðum mjög sjóuð í efninu og það tekur tíma, þið eru ekki að fara að ná þessu svona, þannig virkar þetta, maður þarf aðeins að melta þetta. Að þeir eru að fara að vinna með hérna, eitthvað sem heitir GCC, sem þið munu komast hægt og rólega að hvað það er svona svo kallaður þýðandi eða kompaler. Og þið ætla að fara að greina eitthvað eins og þetta hér, til að fatta hvernig virka þessar litlu skipanir sem fara inn í örgjörann. Þannig að það sem við erum að fara að gera að við ætlum að hérna, kynnast vélbúnaðinum, en frá hugbúna sjónarmið. Þar sem við erum ekki að fara að skoða hvernig rafmagnið fara á milli rökrása eitthvað svoleiðis, eitthvað svona inn í örgjörunum. En við ætlum að tala við hann og vera svona frá hugbúnaðhliðinni. Og það sem þið fáið út úr þessu miklu betri skilningur á hvernig það virkar. Þetta mun gefa eitthvað svona hugafarsbreytingar á því hvernig horfið á tölvuna. Þetta alveg eins og þegar þið eru að læra á bíl eða læra að fljúga, að þá hérna með að læra hvernig bílvélin virkar eða hérna vélin í flugvélinni virkar, þá gerir það einhverja betri einstaklingum í umferðinni og svo framvegis. Þið skiljið meira hvað að gerast eða eitthvað kemur upp á og þið skiljið betur
út á hvað það gengur. Því jafnvel gerir hlutina betur. Þannig að þið ekki að fara að nota þetta endilega dagstaglega, en þetta áttur að hjálpa ykkur að skilja hlutina sem þið að nota dagstaglega. Ok? En þetta algjör grunnur fyrir það sem þið að fara að gera í framtíðinni. Þannig að við viljum að þið hérna geti orðið betri forritarar með þessu og með betri skilning á það hvernig þetta hlutinni virka. En eins og ég nefndi, þetta verður algjörlega frá hugbúnaðlegu sjónarmiði. En við skulum aðeins tala hérna, hérna stendur abstraction. Nú það þannig að hérna í tölvunarfræði þá erum við með fullt af þessum flóknu hlutum. Við erum með minni, örgjörfa, við erum með hérna mjög flókna, við erum svona flókin búna sem búa að reyna einfalda fyrir okkur og það gert með að búa til þessu kvöldum abstraction. Og ef við pælum í því, þegar við erum að nota tölvur, þá eru oft að tala eitthvað eins og skrá eða eitthvað svona einfalt fyrirbæri. Þetta ekkert einfalt. Þetta dreift út alla tölvuna í bitum á einhverjum harðardiski minni og örgjur og einhverjum svoleiðis, en við erum búin að búa til þetta abstrakt fyrirbæri sem við köllum skrá. Og það það sem við erum að fara yfir hérna, hvernig það búa abstrakta örgjuran fyrir okkur sem forritara og hvernig búa til svona hvert lagið á fætur annar eins og köku með svona abstraction til að einfalda fyrir okkur að geta nota þetta. Komast fram hjá flækjunum og það það sem tölvunarfræði gengur rosalega mikið út á, það að búa til einföldun með abstraction. Þannig að hérna, þessi áfangi algjör grunnur fyrir marga aðra áfanga, eins og stýrikerfi, net, tölvunet, það oftar að hérna, hjálpa ykkur mjög mikið að þekkja náttúrulega 1 og 0 og svo framvegis þegar að kemur að netum. Þýðendur, og eins og ég nefndi áðan, ég ætla að nefna hvað þýðandi eða compiler. Þetta svona eins og forrit sem að les, sem sagt svona forritun að kóða og býr til forritið sem ég ætla, hérna, ég ætla að búa til. Ímynd okkur eins og hérna, kokkur sem tekur uppskrift sem þið hafi skrifað og býr til réttin, sérst, býr til forritið. En svo það líka hérna með tölvu öryggi. Við höfum verið að kenna núna í nokkur ár tölvu öryggi í skólanum og mér finnst þetta frábær kurs en þið verðið að kunna þetta efni. Og ég vona innilega ná að búa til smá svona blossa fyrir áhuga á þessu efni og þar að leiðandi líka öllu hinu efninu sem að þið geti gert í framhaldina þessu. Þannig að hérna, endilega, ef þið eru með einhverjar spurningar, þá getið alltaf stoppað mig og spurt spurningar. Kannski fínt vist ég að nefna spurningar að hérna, fara aðeins í það. Ég hvet ykkur til að spyrja spurningar. Ég segi alltaf þess að sömu hluti þegar ég að hérna, kenna þetta. Ég hvet ykkur til að spyrja spurningar. Ég vil að spyrja spurningar. Þið getið spurt mig eins margar spurningar og þurfið. Þið getið spurt mig sömu spurninguna jafnir 10 sinnum. Þá reynir bara að svara 10 mismunandi vegu. Ég hérna, eina spurningi sem lélegurinni svo sem aldrei spurð. Þannig ég vil endilega hvetja ykkur að spyrja spurningar. Það fullt af fólki hérna sem hefur spurningar en heldur að með að spyrja spurningu þá að það sé eitthvað rátt. Það sé eitthvað af því. Það oftast þannig að það eru kannski svona 2-3 inn í hópnum sem eru búin að kynna sér efnið mjög mikið kannski hérna í nokkrum árum áður. Það heyrist mikið í þessu fólki. Ekki vera að pæla í því að eins og þegar kunna það sem þessi einstaklingur að segja, þið eru hérna til að læra efnið. Þannig að endilega spyrja spurningar. Annað sem ég ætla að benda ykkur á er að hérna í HR, þá eru allir vinir. Þið getið alltaf leita til hinna og fengið aðstoð. Þið eru öll hérna til að læra og búa til gott tengslanet. Þetta verður örugglega einn besti staðurinn sem þið fá tengslanet hérna í hreinlega lífinu. Þannig að endilega nýtið ykkur að. Og þess vegna ætla að byggja ykkur að taka núna smástund og kynnast aðeins fólkinu hérna í kringum ykkur með að hérna heilsa því og aðeins að svona tala við það. Tökum pínu stund í það. Við erum ætla að byggja ykkur að byrja að kynnast fólkinu í kringum ykkur. Ég veit ekkert hvað verður að þeirra að fer af stað, sko. Þú verður bara að leita á honum.
Já. Mér sýnist flestir hérna að vera búin að kynna staðins hvort öðru. Við hefum nóg að tækifæri náttúrulega gegnum allt námið og ég mun nefna eina Facebook-grúppu sem ég bjó til fyrir áfangan sem akkurat fyrir það að reyna að fá okkur til aðeins að mynda smá svona samfélag. En við skulum einbeita okkur núna aðeins að bókunum. Það ein bók í áfanganum og það þessi hérna. Computer Systems, A Programmer's Perspective. Þessi bók, þetta mjög eiganleg bók, hún mjög vönduð og góð. Ég mæli með henni. Við erum að fara að nota hérna second edition af þessari bók sem kom út í fyrra. En þessi bók reyndar einfölduð útgáfa af þessari hérna bók. Það að segja, þessi kom út 2011 og miklu vandaðari en þeir ákvæðu af því að þeir vildu fá verði niður að búa til þessa hérna sem að lítur út eins og sé með eitthvað eitthvað svona sálfræði kápu einhverri. En munur náðu með svo að þessi hérna bláa, það eru fleiri litir í henni og hún hérna með aðeins fleiri svona auka köflum sem eru bara útidúrar, svona hver fann upp á hverju og svo framvegist. Þannig að hún er flottar og dýrari en ekki nauðsynleg. Það eru bara við vilji hafa hann upp í hillu og vilji fara svona aðeins dýpra í efnið, þá er þetta fín bók. En það einn galli við þessa bók. Og það að þessi bók hérna, að því þið voru reyna einfaldana, þá vönduðu þessi ekki nógum vel við hana. Þannig að það aðeins erfiðara hérna að fara í gegnum kaflaskiptin, þau eru ekki númeruð. Og annað vandamál að í sumum dæmónum, þá hérna skiptuður font og þá sjást ekki sum táknin, það sem bara að hverfa alveg. Sem þýðir að þið eru kannski svona prófa hérna fara eftir ykkur dæmum og reyna áttu ykkur á því hvort að hérna sé að gera það rétt og fá vitlausa niðurstöðu að það táknið vantar. Venjulega það nokkuð augljóst að það vanti táknið. En þið vitið allan af því að það þessi galli við þessa bók. En tókjum við næsta spurning sem að hérna sumir kannski vita en það komin þriðja útgáfa bókinni sem kom út í ár. Og þá spurningin af hverju ekki að kenna þessa útgáfu? Og ástæðan einföld, hún ekki komin út í Evrópu. Hún kemur ekki út í Evrópu fyrir í október, annars væri ég að nota hana. En nú gott að hafa í huga að ef þið eru með þriðju útgáfuna, þá hún betri, þar að segja þetta góð bók, en þeir eru búin að taka svona litla hluti sem voru að og eru búin að gera aðeins betri í þriðju útgáfunni. En þeir eru líka búin að henda sumu sem eiginlega úrelt. Þannig að ég að kenna hluti hérna, þeir eru ekki úreldi sem slíkir, ég vil kenna það líka, en þeir eru búin að ákveða að það sé svona á leiðin út. Ég kenni bæði. Og þessi hérna bók, sem sagt hérna þessi hér, hún með bæði. Það að segja, ef við viljum vita hvað að tala þá það 32 bit og 64 bit örgjörar, en við pælum í því seinni áfanganum. Þið eru hérna til að læra það. Þannig að því þið voru að lítið að nefna akkurat þessu stigi. En við skulum kíkja núna aðeins á hvernig ætlum við að hafa uppbygginguna á þessum áfanga. Það eru fyrirlestrar tvisvar í viku. Það hérna á þriðjudögum og fimmtudögum. En það eru 360 manns í áfanganum, þannig að ég fríkennan. Ég kenna hann þrisvar í þessari stofu og líka í annar stofu í röð. Og það sem ég mun gera, ég mun alltaf taka upp fyrirlestrarna. Þannig að ég teka upp þrisvar, vel skástu og bestu útgáfuna og ég set hann á netið. Sumir kennara hérna að nota YouTube, ég ekki að nota YouTube. Sem þýðir að því miður þá fáið fyrirlestan aðeins seinna. Það að segja annarkvort kvöldið í síðasta lagi daginn eftir. En þetta kemur alltaf á netið. Menna þetta hérna, eins og maður segir, klukkan 2015, þannig að hérna, það eðlilegt að þetta sé allt saman aðgengilega á internetinu. En þannig held ég að hendi flestum að geta horta á þetta netinu. Það er kannski fínt að nefna svona helstu mistök sem ég sé fólk gera þegar að horfa á netinu. Nú ég búin að fylgjast með fólki að vera læra með að horfa á fyrirlestrar á netinu og það eru margt sem sniðugt en það getur líka svona aðeins komið tilbaka. Það að segja, sumir horfa á fyrirlestrar á tvöföldu hraða eða finna svona veist, eftir hvort að kennari sem voru leiðilegur og þurr og hægur og það spólaði svolítið hratt yfir hann eða hafa hann svolítið hraðan, svo eru sumir svo ofvirkir að kannski hægja á þeim. En það svona oft sem þið finnið einhverja tölu sem passar fyrir þennan kennara, þannig að þið getur hort á efnið hraðar. Ókosturinn að það ekkert víst að þið náið þá öll efninu,
þess gott að stoppa inn á milli og svona aðeins að pæla í þessu. Jafnvel glósa ef að þið viljið gera það. En ég hef tekið eftir að sumir horfa fyrirlesterina og missa af hlutum. Annarkort að þið eru svona aðeins byrja pæla einhver öðru, komin á Facebook eitthvað svoleiðis. Þannig að endilega svona reyna að finna það kerfi sem hentar ykkur en gerir ykkur grein fyrir því að það mjög algengt að fólk missi af hlutum þegar það að hérna, reyna að flýta sér. Ok. Jó, sjálfsögðu. Ja, sem spurningin og ég segi allt, reyna segi allt fyrir upptökuna, en spurningin hérna, eru 360 manns í áfanganum? Það spurningin. Já, það eru 360 manns í áfanganum. Já. Já, sem þetta bara tölvunarfræði. Spurningin er þetta bara tölvunarfræði? Þetta bara tölvunarfræði og þetta bara þessi hérna áfangi með 360 manns. Ok, þannig ég að hérna, ég semst eini kennarin og ég með 360 manns og svo ég með hérna mjög flotta dæmatíma kennara sem að hérna muni aðstóða ykkur með heimaverkefni svo framvegis. En við förum betur í það ef við erum komin aðeins lengar inn í. Önnur spurning. Já, góð spurning. Spurningin verður dæmatíma á morgun? Og dæmatíminn á morgun, hann fellur niður af því það ekki komið út heimaverkefni. Dæmatímarnir í þessum áfanga, þeir eru á miðvikudögum og eru hérna frá 13.10 til 19.50. Þetta eru opnir dæmatímar. Þetta þýðir að það engin kennsla í gangi. Þið getið labbað inn hvena sem þið viljið og fengið aðstoð. Þannig að ef þið eru að vinna í verkefni og okkur vantar aðstoð, þá getur þið farað þarna inn. Og þið getur verið þarna og sumi gera það út allan daginn. Það gerir stundum að það verður svolítið mikið álag á greiði dæmatímakennarunum. Þannig að hérna, þið eru bara að finna út hvernig best fyrir ykkur að hafa. Önnur spurning. Spurningin verða einhver hópaverkefni? Og það eru engin hópaverkefni í þessum áfanga, en ég hvet ykkur samt til að vinna saman upp á skilning. Þið með deila skilning, þið með ekki deila svörum, svo að sé að tæru. Þannig að hérna, ég vil endilega hvet ykkur til að hjálpa stað við að skilja efnið, en staðreyndin svo að ef þið eru að deila svörum, þá náttúrulega segir sig sjálft, þið eru ekki að skilja efnið. Það venjulega þannig. Annað sem ég mun tala betur í öðru tíma, að ég reyni að gefa flestum mismunandi dæmi. Það engin með sömu tölurnar eða hérna jafnvel sama dæmið. Sem þýðir að hérna, það mun aðeins komið veg fyrir það að fólk geti deilt svörum og líka að það kemur stundu fyrir að fólk kannski að vinna saman. Einn komst að niðurstöðu, hinn miskilja niðurstöðuna, er allir með rétt svar, en skilja ekki efnið. Og þetta hefur oft komið ljós þegar fólk með mismunandi hérna, dæmi, af því að þau þurfa þá öll að gera dæmin, þá kemur ljós, heyrðu, þetta passar ekki. Þannig að hérna, ég held að þetta sé mjög gott að vera með mismunandi dæmi og ég reyna að gera það þegar ég geta. Ok. Kennslan verður öll á íslensku, en allt efnið verður á ensku. Bókin á ensku, glærurnar á ensku, verkefnin og prófið. Og ástæðan einföld. Þetta efni allt á ensku. Mér finnst þið eðlilegra að vera að kynna ykkur fyrir þeim orðum og svo frammeð sem þið eru að nota í staðin fyrir að vera að kenna ykkur tvö mismunandi orð sem er jafnir misframið á milli kennara og ennþá færri íslendingar sem geta að tala sama þá með því hinum orðaforanum. Ég segir önnur spurningina fyrir aftan. Spurningin má nota bók frá 2010. Þú veist að þá að tala eldra en það sem ég með hér. Bókin sem eldri en það getur verið aðeins erfæðri. Ég næ ekki kasta svona hátt og vil að fá því til að kasta áfram verið mig. En já, sem sagt, ég mæli með uppfarana. Ég hérna, ef þú ert með fyrstu útgáfa bókinni, þá verð ég bara viðkenni, ég ekki búin að skoða hana nógu vel til að, hérna, til að geta sagt þér nákvæmlega hvort það sé gott að nota hana ekki. Þannig ég mæli með uppfarana. Ok. Endilega, þið bara stoppið mig þegar hérna við erum með spurningum. Ok, ég sem sagt heiti Freysteinn Alfreðsson og ég ætla aðeins að kynna ykkur hérna fyrir hvernig þið getið haft samband við mig. Símanúmeri hann verið 865-8061 og ef þið lendið í vandræðum
eitthvað kemur upp á, þá hringið í mig. Ég ekki með neina viðtalstíma, en það aldrei vandræðum þegar viðtalstímar, en ef ég upptekinn, þá svara ekki og ég hringi aftur, ef ég sofandi eða hvað sem Þannig að endilega verið í sambandi ef þið þurfið að hafa samband mig. Og það allt í lagi að hringja. Þið geti líka sent mér e-mail á freysteinn@erru.is. Ég fæ mikið af e-mail, þannig ég hérna ekkit endilega að svara ykkur jafn óðum, en ég reyni samt að svara ykkur strax og ég get. Og ástæðan fyrir sitt Facebook hérna, það að því að ég hérna, með þessa Facebook-grúppu og ég mun nefna það eftir smá stund. Ok. Dæmatímakennarnir, ég hérna, mér langar endilega að reyna að koma með þá bara í tíma svo þið geti hitt á. Þannig að þess vegna ég ekki búin að setja listan hérna inn, en við skulum hérna reyna að hafa þá með hérna ef að hægt í næsta tíma. Þannig að ég geti kynst þeim og viti hvernig að bögga þetta gangi og svo framvegist þegar spurði spurningar. Ok. Nú skulum aðeins fara yfir hvernig samskiptamátinn hérna í áfanganum. Ég búin að nefna að þið geti haft samband mig ef við erum með spurningar. Ef það eitthvað sem kemur upp á eða eitthvað sem þurfið, þá getur haft samband við mig beint. En ég með aðra samskiptaleiðir sem eru meira svona hérna fyrir sérstaka hluti, eins og ef þið eru með spurningar verkefni. Það verkefni í gangi og þið eru með spurningar varðandi verkefnið. Þá munið taka eftir að mjög margir áfangar eru byrja að nota hérna kerfi sem þetta Piazza. Og ég búin að stopna áfangar henni Piazza, þannig að það svona staður sem þið getið sendt inn spurningar og fengið svör við akkurat heimaverkefnum og akkurat því sem í gangi. Og það miklu meira, hérna, það betra því að þá sjá allir náttúrulega svörin og þið sjáu hvort þetta sé kennari, nefandi að dæmatíma kennari sem að svara þessari spurningu. Þannig að það aðeins einfaldar að finna það sem að leita eftir. Og það einfaldar fyrir okkur að svara ykkur. Þannig að þetta sem sagt þegar kemur að verkefnunum. Ef þegar þeir eru búið með verkefnið, segjum við sem búið með verkefnið og það kemur eitthvað upp á, því kannski áttu ykkur á því, hérna, mér finnst einhvernig mér og lá með það sé hélt að væri, eða ég held að þetta sé vitlust í yfirferð. Ég ekki að segja þetta sé eitthvað sem algengt og gerist, en ef þetta gerist, þá eru með þetta hérna e-mail. Þannig við segjum, þetta á meðan en verkefnið í gangi, þetta eftir verkefnið. Þá getur sent e-mail þangað. Og ástæðan fyrir þessu einföld. Það eru 360 manns í áfanganum, við eru 5 í yfirferð. Ef eitthvað kemur upp á yfirferðinni, þá verður alveg erfitt að fylgjast með því ef að fólk að senda e-mail í allar áttir. Þess vegna eru með eitt e-mail til að skoða allt sem við kemur verkefnum. Og algeng spurning en hvað geti þetta verið? Og í rauninni þetta eitthvað þannig að myndi ég segja að þið fattið sjálf á þeim tímapunktu, ég þarf að hafa samband að þið eitthvað kom upp á. Þið fattið vel sjálf ef þetta eitthvað tengt verkefninu og þurfa að senda. Þannig að þá vitið, þið getið sendt e-mail á þetta eftir að verkefni búið ef það eitthvað kemur upp á yfirferð. Ok. Að lokum, þá ég með þessa hérna Facebook-grúppu og þetta svona social hlutin. Þetta svona fyrir ykkur til að jafnvel hendi bröndurum og öðru bara til að reyna svona aðeins að mynda smá samfélagi kringum þetta. Það var gaman að þessu, kynnast. Þannig að endilega, þið getið skráð ykkur inn á þessa Facebook-grúppu og endilega verið hérna hafa gaman að næna en ekki hérna, ég vil ekki fara inn á grúppun og sjá að fólk sé að tósi hárið eða hvert öðru. Bara hérna, hafa þetta mjög fínt. Það líka fínt að nefna að ef eitthvað hérna, ef fólk byrja að spyrja spurningar og eitthvað svoleiðis tengt sem sagt áfanganum hana, ég vil frekar fá það sem sagt hérna inn á Piazza, en endilega verið hérna líka þolinmóð ef þeir eru að reyna að fá mig til að svara einhver hérna á Facebook-grúppunni, því að Það er mikið að gera í 360 manna hópi og ég get ekki svara hlutum þar strax. Og ég væri frekar til að spurningarna væru inn á Piazza heldur en hérna. Þetta svo meira sósíal. Ok. Við skulum hérna aðeins fara yfir hvernig þetta mun verið í tímum. Ég mun kynna náttúrulega hérna öll heimaverkefni í tíma og láta ykkur vita af þeim. Ég mun líka láta ykkur vita að það eru einhverjar breytingar í tímum, eins og til dæmis til að tekið kannski tekið eftir að kennsluskráin ekki komin inn. Ég að vinna núna með sem sagt forritunni, ég vil svona aðeins reyna passa þetta sé svolítið svona í syng við þá, því að þið eru stundum að læra eitthvað í forritun sem kannski gott að hafa hér eða öfugt
Og þá fínt að vera frekar aðeins svona meira hérna í takt heldur en að vera passa að þið séu að mann sem kannski gerir ráð fyrir það kannski séð eitthvað í hinu tímanum hér áður. Þannig að það gott að passa svolítið hérna þetta sé í lagi. Þess vegna kemur hann inn núna bara í vikunni. Vonandi hérna fljótlega. Og þið munu fá sem sagt hérna lýsingar á heimaverkefnunum. Annarkort í tíma eða ef það ekki tíma þá munu búa til sérstakan vídeofyrirlestur. Bara sér vídeofyrirlestur sem verður settur á netið sem eingöngu útskýrir hvernig á að gera heimaverkefni eða gáleika. Þannig þið munu alltaf fá efni frá mér annarkort í tíma eða í formi vídeofyrirlestara sem verður eingöngu fyrir eitthvað vist efni. Og þetta hefur virkað vel því að þá við stundum geta búið til líka mjög hnýtt með að litla fyrirlestra sem að hérna, fer hratt yfir það sem að skiptir ykkur máli. Svo við séu ekki að horfa á tvekja klukkutíma fyrirlestur allt. Við fyrir ekki bara einn lítinn fyrirlestur það sem ykkur vantar. En ég reyni að gera það þegar ég get, en þetta náttúrulega líka inn á milli svona utan vinnutíma sem þýðir að ég get ekki alltaf pumpað þeim út með hérna fyrir allt efni, heldur bara það sem ég vona að það geti nýst ykkur. Ok. Einhverja fleiri spurningar hérna? Nei, ok. Þá skulum við fara yfir einkunnir og verkefni. Í þessum áfanga verða 4-5 heimaverkefni sem eru allt 25% og ástæðan fyrir segir 4-5 þýðir ekki að ég ætli allt í einu að fara að búa til meira efni í áfanganum heldur það gæti verið brjóti niður eitt verkefni í tvær smærri einingar. Það fer eftir svona hérna hvernig hérna hlutin að ganga. En það mun allt vera í kennsluáætluninni og þau muni sjá þar ef það eru breyting og ég mun tilkynna í tíma ef það verður einhver breyting á því. Þannig þau mun alltaf vita hvernig það skipulega verður. Ok. Og annars hérna nefna hérna er að þið getið fengið 11 á öllum heimaverkefnum. Þannig að það bónus. Þið getur fengið hærri einkun og það þýðir að ef ykkur gengur ítli einu verkefni, þá getur reynt að fá 11 næst til að hækka ykkur upp. Og þetta safnast allt saman. Þetta getur safnast saman hérna að loka einkun líka. Það eru líka 2 lab verkefni, svona stór verkefni, hvernig við lab verkefni. Munurinn á lab verkefni og heimaverkefni er að heimaverkefni eru meira svona til að hérna, sýningu hvernig það lítur út og prófi. Á meðan labverkefninu meira sem eru að gera eitthvað. Þau eru kannski að forrita eða hérna vinna einhverju svona meira einhverju hugbúnaði sem þið geti ekki gert í prófinu. Þannig að þetta er þessi skipting og þið geti líka fengið 11 í stóru verkefnum. 11 þýðir ekki að sé einhver auka bónusspurning. Þetta er bara 11 er þið kláruðu verkefnið. Þannig að þau eru ekki að hafa ágjör að sé eitthvað svona eitthvað óalega þungt sem þau eru að gera aukalega. En þessi verkefni taka samt pínu á, þannig að þið þurfi samt að hafa svolítið fyrir þeim. Svo sé alveg tæru. En að lokum er lokaprófið og það er 40%. Það er engin bók í því og þið verðið að ná því prófi til að ná áfanganum. Og við skulum aðeins fara yfir af hverju þetta er. Máli er að þessi áfangi mjög verkefnadrifin En eina leið til að við séum alveg samfærður að þið hafi gert verkefnin er með lokaprófi. Ég er ekki dóla hrifin að lokaprófi, minnst ekki segja hvað þið kunnið mikið í efninu, af því að það segir meira hvernig ykkur gekk á þessu prófi, ekki satt. Því að hérna, á 2-3 tímum er vola erfitt að segja, ég kann þetta. En þetta er samt eina sem við eigum í höndunum í dag til að geta sagt að þið hafið haft fyrir því að gera verkefnin og skilið efnið. Þannig að þess vegna verum við lokapróf. Ok. Stóru verkefnin verður í keppnisformi. Þannig að við verum með heimasíðu í báðum verkefnunum, löpverkefnunum, sem við sýna hérna hvernig staðan á öllum er, reyndar þetta dulnefni svo þið getið ekki vita nákvæmlega hver þetta er, og þið getið kefst ykkur á milli hver er á undan að klára verkefnið og hver vel þið gerir verkefnið. Þannig að þið munið fá svona rauntíma stöðu á hvernig fólk er að ganga í verkefnunum. Mjög gaman, gerir þetta meira spennandi. Og þetta verður svona þriggja stundum, svona einhvers dagir kringu þriggja vikna verkefni, þannig að það getur verið 2,5 eða þriggja vikna.
fer eftir hérna náttla labverkefninu og líka hvernig ég ætla að setja saman. Þið gætu verið með svona pínu overlap að þið séu með heimaverkefni og labbið á sama tíma. En þá gefi ykkur nógan tíma náttla fyrir labbið. Ok. Engar spurningar hérna? Er svolítið hljóðlátt? Nei, ok. Eins og ég sagði, þetta verið allt gert hérna á öll verkefnin, líka heimaverkefnin, verið gerð á skel. En skel netþjónninn sem þið ætla að tengjast. Og ég kynni ykkur fyrir skel í næstu viku, svo þið viti hvernig geri ég þetta, hvernig kemst inn á þetta, hvernig bara hreinlega vinn ég í áfanganum. Þannig við munum, ég mun kynni ykkur fyrir því öllu saman á næstunni. En núna kemur hérna að bláu og rauðu pillunni, svona góðu fréttunum og slæmu fréttunum í hérna þessum áfanga. Nú ekki að byrja hérna á slæmu fréttunum. Þessi áfangi tímafrekur. Það tekur tíma að gera efnið hérna í þessum áfanga, þannig að þið þurfið að byrja snemma. Þótt að síki nema bara til að komast inn í verkefni til að skilja svo nokkurn einn út af hvaða gengur, aðeins að prófa bara til að láta að malla. Þið þurfið ekki endilega að vera klárað alltaf strax. En ég ætla samt að byrja ykkur að byrja snemma. Það hérna skiptir mjög miklu máli. Og það eru 100 blaðsina efni til að lesa. En nóa lestarefni. Og þið þurfið að vinna í sé forritunarmálinu. Nú skulum aðeins fara yfir hvað það þýðir. Þið eru að læra forritunarmál sem þetta er C++ í forritun og C er runnur svona hérna, það annað forritunarmál en aðeins minna, þannig að þeir eru búin að læra eitthvað í C++ það ekkert mál að fara yfir í C. Góðu fréttin þannig að við erum ekki að fara að gera eitthvað rosalega djúft í C, þannig að þið eru ekkert að hafa miklar áhyggjur af því. Við erum að halda þessu í takt þannig. Ok. En eins og ég bara nefna, heimaverkefni taka á og þau eru oft svona meira eins og púsluspil. Það að segja, það ekki nóg bara kunnina formúlu, þið þurfum svona aðeins að pæla í hlutunum, aðeins að svona föndra með það, sem að hérna mjög gott, ég þá vonandi lærið þetta aðeins betur, en það þýðir líka að þið þurfum svona aðeins að byrja snemma til að áttu ykkur á því, ekki satt. Ég spennið þið? Ok, og svo lokum, Því miður komstu bara yfir brot af tölvuhögun í þessum áfanga. Tölvuhögun rosalega stórt fag. En við munum reyna að fara mjög djúft í allt sem við förum í. Þannig við reynum frekar að velja minna efni og taka það mjög vel, heldur en að vera að fara mjög þunnt í mjög margt. Ok. Spurningin er áfangi eftir þennan áfanga? Er annar tölvuhögun áfangi? Í rauninni sko... Það má alveg segja að stýrikerfi sé svona hálgert framhald af því að það nátengt efninu en það ekki til tölvuhögun 2 sem fyrir ennþá dýpri efnið. En svo náttúrulega alltaf þetta sem ég reyna að hvetja fólk til að gera og það ég vona innilega ná að búa til smá svona blossa í ykkur að fá áhuga á efninu og að jafnvel hafi áhuga að kíkja inn á milli aðeins út fyrir efnið. Þannig að það svona kannski ein leið til að fara út fyrir efnið eða ekki bara áfanga. Að lokum, Þá það eins leiðilegt mér finnst að tala það, þá verði ég alltaf að tala það, en það svindl. Við í tölvunarfræðinni erum við með miklu betri tól en flesta deildir til að skoða og finna svindl. Við höfum fundið svindl á hverju einasta ári. Þannig að hérna, til dæmis minnum mig fyrra þá hefur gripið 40 manns. Þannig að það sem ég ætla að byggja ykkur að gera að vera ekki að svindla. Þetta bara segir sig sjálft. Og það ekki bara af því að hérna, við erum svona góði að finna þau, heldur að það bara hefur ekkert upp á sig. Það sem að hérna, við verum aðeins að skoða, hvað þá svindl? Svindli til dæmis hefur skilið en sömu lausn okkur annar. Það svona augljós svindl. Annað ef við takið lausn beint af netinu. Það handla sjálfsögðu svindl. En þá kemur inn að þetta nútíminn og fólk notar internetið mjög mikið til að skilja hlutina sem mjög gott, ég hveti ykkur til þess en stundum kemur fyrir að fólk svona að reyna svona skilja eitthvað sem einhver annar hefur gert og reyni síðan að hérna að koma því einhvern veginn inn í verkefni sitt og endar upp í rauninu með sömu lausn og hann var að lesa, ekki satt. Nú það þannig að kóði mjög misjafn, hann mjög persónubundin. Það hérna
mjög einfalt að taka eftir hvort að þetta sé kóði frá hérna sama aðila eða gáleika því að hann rosalega persónubundin. Hann kemur óvart bara hvað hann væri persónubundin. Og ég ætla að taka eitt dæmi. Ég á með heimaverkefni á sínu tíma sem að þú þurftir að skila einni línu. Bara einni línu. Þannig séð ekki dóla flóki ekki satt. Það voru 380 manns í þeim áfanga. Hvað haldið það að vera margir í einni línu með mismunandi lausnir? Eftir ég búin að þrýfa þar til, taka út auka bíl og svona reyna að hafa þetta þannig að þetta væri svona einfalt að sjá að þetta væri nákvæmlega sömu lausnirnar. 240 í einni línu. Náttúrulega mikið af þessum hérna, einföldu verkefnum það kannski bara ein lausn og svo framvegis. Þannig að það hérna við erum ekkert að vera góma fólk með svindla á einhverju einföldu. En strax svo flutni flækjast, þá bara mjög einfalt að taka eftir þessu. Við eigum nóg að tólum sem geta farað yfir þetta og það skiptir engu mál að það sé búa skiptum tungum mál eða hérna, aðeins að svona leika sér að formúlunum okkar svoleiðis. Við sjáum þetta. Ok. Þannig að hérna, endilega passi ykkur á þessu. Því að það kemur stundu fyrir að fólk það líður ekki nóg vel, það ekki búið að ná að klára verkefnið, ég skil það, en skilið því sem eru með, frekar. Ef það eitthvað mjög alvarlegt að vera í eitthvað lífi, þá hafið þið samband við mig. Það, ég ekkert viss að ég geti hjálpað ykkur, en kannski að það gera eitthvað í því. Menna, fólk hefur haft sambanda því að það ófríst eða döðsfall eða gálika. Þannig að endilega, þið vitið af því allavega. Það líka betri sem segi, skila frekar því sem að hérna þið eru með, heldur hann að reyna að vera gráðu og reyna að fá einhver smá auka einhvern. Ok. Jæja. Og ef þið ekki viss, þá hafið bara samband við mig og svo náttúrulega ef þið notið eitthvað að netinu, einhverju hluta vegna, setið þá að þið hafið gert það. Hérna, ég ekki að segja að það gerist í mínum áfanga, en það hefur alveg komið fyrir að einhver var ekki viss hvernig átt að gera einn hluta, en vissi hvernig átt að gera framhaldshlutan og reddaði sig með að setja hérna Ég tók þessa laust hér að netinu, ég gat leist á restina. Ég ekki að mæla með því, en allavega, ef þið setið eitthvað á netinu, takk ég hann fram. Ok. Jæja, það eru að góðu fréttinar. Ekki? Hérna, það eru fullt af flottum og skemmtunum verkefnum frá Carnegie Mellon. Það eru þeir sem eru að búa til bókina. Við notum mikið að grindum frá þeim og búum til verkefni sem að passar inn í akkurat þetta munstur sem frá þeim Þannig að mikið þessu verkefnum eru byggð á Carnegie Mellon, sem háskóli Bandaríkjunum. Það hérna keppnisform, eins og ég bara að nefna, hérna á stóru verkefnunum, sem mjög gaman, og líka alltaf gaman eða smá svona keppnisgýr. Og þið fá að hérna gera svona disassemble, þetta hérna smá svona hinta einhverju stóru verkefni sem við munum setja á okkur, en þið munum vera að gera svona svo kallar reverse engineering, svo hackararnir að gera til að skilja hvernig að brjótast inn í forrit og hvernig þeir sem eru að brjótast inn í eða svona búið til svona eitthvað framhjá einhverjum lásum okkar svoleiðis og forritum eru að gera. En þetta eitthvað sem við munum skoða, sem segi, við skulum ekki fara alveg undan okkur. Og þið munum fá mjög djúpan skilning á því hvernig örgjörum virkar, sem náttúrulega aðal markmiðið með þessu, að þið vitið út af hvað þetta gengur, hvernig virkar þetta allt saman. Og að lokum, þið munum læra á Linux og skelljar eins og bass og seta SH. Og það eitthvað sem ég mun kynna ykkur fyrir í næsta tíma. Sumir koma með spurningar oft við þessu að af hverju ég að læra eitthvað annað stýrikerfi eins og Linux. Sko, ég mun fara betur í það í næsta tíma. En ég ætla samt að nefna að markmið ekki að fá okkur til að fara eitthvað annað stýrikerfi. Markmið að kynna ykkur fyrir fleiri tólum. Þetta ekki trúabröð hvaða stýrikerfi fólk notar. Þetta spurningum hvaða vandamál ég með, hvernig leysi ég. Þetta spurningum að hafa nógu mikið tólum hérna til að vita, ok, hérna henda vel að nota þetta, hér hendar betur að nota þetta hér. Það eru til vandamál sem hendar að nota til þess Windows í, það eru önnum sem hendar að nota Mac í og lokum það eru til vandamál sem gott að nota Linux í. Og það eru margir hluti sem hafa áhrif á það. En við ætlum ekki að fara í þessum tíma. Ok, eru einhverjar spurningar hérna? Þessu, akkur á þessu tíma? Úti. Já. ZSH, já, CCL. Nei, sem sagt, hérna, við munum fara í, spurningin hver munur allavega sé hérna að þrennu
Og ég mun fara betur í gegnum það í næsta tíma. Allur tíminn mun fara nákvæmlega brjóta þetta niður og skilja af hverju og hvað þetta Þetta hérna stýrikerfi. Þetta eru svo kallar skeljar. Það að segja hérna hvernig við tölum við stýrikerfið. Dæmi þetta grafíska skelin sem við þekkjum hérna með músabendli. Það skel. Ok. Þannig við kíkjum betur það næst. Ég ætla líka að nefna hérna, og búin að lofa, ég myndi að nefna ICTF, Iceland Capture the Flag. Þetta sem svona hacking-keppni sem á netinu núna. 400 manns búin að vera að taka þátt. Og þið þóttu sér ekki komið langt, þá eigið þið allan að, ættu þið að geta byrjað að prófa, því að það svona einfalda þrautir sem hægt og rólega að fara eitthvað dýpra, og það verður alltaf gama fyrir ykkur að prófa, sjá, hvernig þetta? Það sem sagt, úrslitin hérna, lokin 2003 og með skilsta 2004 verði velunaafhending og fría pitsur og hvað svoleiðis held í sólinni. Þannig að endilega hérna, prófa að taka þátt. Þetta mjög spennandi að prófa svona. Þetta oft að byrja maður að googla svolítið og svona áður maður að vita að kannski nær maður að leysa einu og eina svona þraut og eins og ég segi, það ekkert allar endilega mjög svona tölvunafræðilegar eða neitt svoleiðis. Þannig að þetta fín leið til að bara svona aðeins aðtuga hvað að gerast. Ekki? Endilega, ég mælu með að prófa að kíkja þetta. Þetta mjög flott keppni. En, einhverja spurningar? Spurning? Já, spurningin eigum við að búin að ná í eitthvað fyrir þessa tíma. Ég hérna mun alltaf tilkynna ef það eitthvað sem þurfa að ná í. Það engin dæmatími núna í næstu viku. Þannig að hérna Já, það engin dæmatími í næstu viku, þannig að það engin dæmatími í þessari viku, þannig að þið þurfa ekki að hafa áhyggjur að sé eitthvað sem þurfa að ná í fyrir þennan dæmatíma. Ég mun kynna eitthvað fyrir öllu sem þurfið í næsta tíma á fimmtudaginn og þá förum við á fullt í efnið. Þá byrjar allt saman. Þessi tími bara til að svona undirbúa okkur og fá okkur til að skilja hvað að fara að gerast. Já, þetta góð spurning. Spurningin náu þá í Linux í tíma? Nú að þannig að hérna Linux sem að þeir eru að fara að nota, þetta tölva í skólanum. Þetta mjög algeng spurning. Þetta tölva í skólanum sem þið munu tengjast á sama hátt og þeir eru kannski að skoða heimasíðu. Nefn að þið noti sérstakt forrit sem ég mun benda ykkur á til að gera það. Putty eitt af þeim forritum sem þið getur notað. Jú. En eins og ég segi, ég mun kynna ykkur fyrir því í næsta tíma og þið þurfum ekki að setja upp eitthvað nýtt stýrikerfi á tölvunum ykkar. Það var líka rosalega tímasóun fyrir ykkur og ég líka myndi bara skemma fyrir ykkur að þið þurfum þegar með umhverfi sem virkar fyrir ykkur. Ok. Flott, eru fleiri spurningar? Ég með endilega komið hérna tölvubúnaði minn aftur. Ég alltaf að leita á honum minn eftir tíma. Efst upp, það gott að vita. Önnur spurning? Já, spurningin bókin ekki á bókalistanum hjá þér. Þetta hérna smá klúður í bókaldinu. Sem sagt hérna, það búið að panta bókina í bóksölu stúdenta og ég mun seta hana inn á eftir þannig að hún verður líka á MySchool síðunni. En það alveg rétt. Þetta hérna pínu klúður hjá mér að hún sé ekki komin inn á listan hjá þér. Ok. En góðu fréttinnar að bókin, þið þurfum ekki bókina fyrir fyrstu tvær, jafnir þrjár vikunar. En það alltaf gott að byrja að lesa, náttúrulega snemma. Ok. Eru fleiri spurningar? Eða vil ég fara að drífa ykkur heim? Önnur spurning hérna, það var þrjár allt í hennu. Já, kennslaðan, hvernig dettur hún inn? Ég að vonast til að hún veri komin inn í síðasta lagi á föstudaginn. Önnur hana. Hvað sérðu? Spurningin er þetta að fá þessa bók á PDF-formi? Ég veit að bókin seld á netinu í stafrænu formi og ég veit að hérna fyrir þriðju útgáfuna þá eru búin að hafa mikið eru búin að reyna að gera eitthvað til að koma í veg fyrir að fólk geti stólið á netinu sem að virðist aldrei virka í nútímanum. En stafrænar útgáfur ég hérna eins og maður segir Ég myndi tala við tvíund kannski það, nefndafélagi, þeir eru svolítið vel inn í bókamálum, sérstaklega er að kemur að hérna stafrænu útgáfunum. En eins og ég segi,
Einu leiðirna sem ég get talað mér náttúrulega bóksalan og hérna það sem ég geti keypt á netinu. Ok. Það var einu önnur spurning að það fyrir aftan eða ekki. Var það sama spurning? Já, nákvæmlega, ok. Ef það engar fleiri spurningar, þá bara getum við sagt þetta gott í dag eða ekki. Lækka til að sjá okkur á fimmtudaginn.